Zu Beginn des Frühlings liegt in Tel Aviv ein Duft wie nach dem Festival von Cannes in der Luft. Doch vom Kino redet niemand auf dieser Korsett. Es geht um Marihuana. Herzlich willkommen auf der Canatech, der internationalen Messe für medizinisches Cannabis. In den Fluren findet man alle Arten von Technologien, wie zum Beispiel diesen Apparat zur Trennung von Komponenten. Oder Inhalatoren, um einzuatmen ohne zu rauchen. Es gibt auch Öle und Kapseln. Man tauscht Visitenkarten und entdeckt nebenbei diesen lustigen, rauchenden Iglu, der unter anderem Cannabispulver herstellt. This is, guys, this is the water-soluble cannabis powder. Und auf der Terrasse können Sie sich jederzeit ein Eis mit Cannabisgeschmack genehmigen. It's an acquired taste. An der Spitze dieses ungewöhnlichen Events Soul K, der seine Canatech Keeper während der gesamten Dauer der Messe nicht ablegen wird. Now, biggest round of applause for Saul. Hello, welcome to Canatech Tel Aviv. I'm just going to get my clicker. Innerhalb weniger Jahre wurde er eine Art Papst des medizinischen Cannabis. Die Branche befindet sich weltweit in starkem Aufschwung. Why do we do Canatech? It's simply to meet the most influential people in cannabis. This is now a global revolution. And then the economy, simple maths, $500 million paid to the Colorado government in taxes in 2017. Any regulators in the room? Listen, we're saying we want to do it, and we actually are doing it, but can we pay you as well to do it? Just say yes. Er provoziert gerne, der Direktor. Aber immerhin logierte die Canatech vor noch nicht einmal 3 Jahren noch in alten, verstaubten Hallen. Heute kostet der Eintritt $1.500 und über 40 Länder sind mit von der Partie. Soul K gibt der Presse aus der ganzen Welt reihenweise Interviews. Und dass Israel im Bereich des medizinischen Cannabis mittlerweile das neue gelobte Land ist, muss man ihm nicht gerade aus der Nase ziehen. This is happening everywhere, and Israel is kind of the center of it. We've had the best researchers. We've had government funding. We don't have as much stigma as everywhere else. We still have a huge amount of stigma, but not as much as France is going through. So we were able to do things which gave a level of confidence to do more things, which put us at the center of the world. Mike Gorenstein ist auch da. Mit Rucksack und T-Shirt wirkt er nicht wie der typische Firmenchef, aber der Geschäftsmann ist extra aus Kanada gekommen. Er leitet die Firma Cronos. Hey, how you doing? Hey, Mike, nice to meet you. Seine Firma hat sich auf Cannabis spezialisiert, ist börsennotiert und mehrere Millionen $Millionen schwer. June, how's everything going? We're reading great stuff about you guys. Yeah. What's the product suite you have now? Tablets is that's the most selling product. That's the most industry product. I mean, everybody's used to take tablets. Yeah. Wie viele andere kanadische und US-Unternehmen beschlossen auch Mike und seine Firma in die Produktion in Israel zu investieren. If you look at, say, the U.S. or Canada, what you find is historically, anyone that's been in the cannabis industry, it was sort of the black market. So you had people that came from sort of a hippie culture. It's not exactly the Harvard, the Harvard people. When you come here, you don't have the black market growers. You don't have the guys that are in, your traditional cannabis drug dealer is what people think of them. What you have are professors that are doing the research. So when you go to a lot of the conferences, it's all people doing mouse studies, oncology, very university-based. Nach den beiden Tagen auf der Canatech machen sich die VIPs des Festivals auf einer Israel-Tour ein Bild von der Geschichte. Von Spitzentechnologien und neuer Forschung. Es gibt viel zu sehen. Vor etwas mehr als 10 Jahren wurde therapeutisches Marihuana in Israel genehmigt. Zehntausende Patienten werden offiziell mit Cannabis behandelt. Die Produktion nimmt ständig zu. Der Markt ist in den letzten 3 Jahren um über 70% gewachsen. Der Staat hat Dutzende Millionen $Millionen in die Forschung investiert. Und das Land gilt heute als wissenschaftlicher Spitzenreiter der Welt.
Alles begann an der Hebräischen Universität in Jerusalem. In den 60er Jahren entdeckte Professor Raphael Mechulam, ein israelischer Chemiker, die unterschiedlichen Komponenten von Cannabis, wie Cannabidiol und THC. This compound, this is THC, and this is the psychoactive compound. We published that in 1964, so it's quite a few years ago. I wrote in my papers the first few years, I always said, thanks to the police for supplying the cannabis. I haven't seen anybody thanking police for in a scientific paper, but that's from the hashish that we got from the police. We isolated many compounds and we published the chemistry and initial pharmacology of THC, then of another compound called cannabidiol, which is also present there in large amounts. It is not toxic, it does not cause the psychoactivity, but it has a large number of medical effects. In seiner Karriere hat Professor Mechulam über 300 wissenschaftliche Artikel veröffentlicht. Als einer der ersten fand er heraus, dass sich mit Cannabis schwere Krankheiten behandeln lassen. We worked in epilepsy, for example, almost 30 years ago, and we found, after doing work on mice, that cannabidiol is outstanding in epilepsy. We gave it to patients that nothing was helping them anymore, and it worked extremely well. Half the patients had essentially no attacks, and some of them had very few attacks. But unfortunately, for 25 or 30 years, nobody paid attention to this publication. Einige Jahre später aber, nach Professor Mechulam, belegten andere Forscher die positiven Auswirkungen von Cannabis bei Epilepsie und Autismus, Parkinson und vielen anderen Krankheiten. Heute besitzen in Israel über 30.000 Patienten die Genehmigung, sich mit Cannabis behandeln zu lassen. Das ist das Vertriebszentrum Tikkun Olam in Tel Aviv, die erste israelische Firma, die Cannabis hergestellt und vertrieben hat. Zutritt hat man nur mit einer Genehmigung von einem staatlich zertifizierten Mediziner. Dutzende von Kranken werden hier tagtäglich behandelt, Patienten jeglichen Alters, sogar Rentner, wie diese Anthropologie-Professorin. Heute ist sie wegen der Schmerzbehandlung für ihren krebskranken Ehemann hier. During my being a professor of anthropology, of medicine, I saw so many people who are really take advantage of cannabis. And I wouldn't want them to go out to the streets to buy it. It's so nice to come here. It's like, it's a real experience. Ma'ayam Weisberg begann vor über 10 Jahren als ehrenamtliche Helferin. Von den ersten Stunden an war sie von der Heilwirkung des Cannabis überzeugt. Seither ist die junge Frau Sprecherin von Tikkun Olam. Gerne führt sie vor, was ihre Firma alles für das Wohlergehen der Patienten tut. What we can provide to patients are raw flowers that we grow in our greenhouse. We have at least 18 different strains that we provide on a daily basis. But some people can't even inhale or vaporize the raw plants, and they would rather consume it as a pill. So these are the active compounds in a capsule that's 80 milligrams. You know, for the elderly and for patients in general, you know, this is just another pill that they can take in the variety of pills that they take. I think it's less frightening in that sense. This type of oil is provided to all of our pediatric patients, specifically the patients suffering from epilepsy and autism. Another reason we created these alternatives, in the beginning at least, was to provide a way of consumption during the Shabbat, Sabbath, which is actually you can't really smoke because you can't light a fire. Heute kommt Yael ins Zentrum. Sie ist 23 Jahre alt.
אני אקח ערב 3%, ערב 15%, ותפרחות אין ערן אלמוג, נכון? אז שתי ערב. כן. Jeden Monat erhält sie auch Cannabiskraut und Öl. Thank you. It's a big relief. It's a huge relief for me. I don't know what I do if I didn't have this. Yes. It's really, I can stand here just because of this. If not, I was at home in my bed. Yael hat Endometriose und Fibromyalgie. 2 chronische, äußerst schmerzhafte Krankheiten. שלום. היי אלי, שלום. הייתי בתיקון עולם. מצוין. העלו לי את המינון ל-40. אז קניתי גם את השמן וגם את הפרחים. יופי. I take the cannabis oil 3 times in a day. I prefer the oil because I didn't smoke before and it's better and the influence is stronger and lasts more hours. The oil takes about around 30 minutes until an hour to influence. So if I need something for now, like SOS, I'm also smoking. Endometriosis is the pain gets the worst when you have period. And every time I had period, it's hospital and ambulance and screaming for pain for a week and more. And also among the months, it's not only, that's the worst, but all the months it's strong pain. And also fibromyalgia, I didn't sleep at all. It's to sleep 3 hours per night, not for just 2 or 3 days, for years. And I couldn't walk out of bed. The body came so weak, and endometriosis also spread in other places like gut and more stuff, more places. So it was for me like I couldn't do anything. I quit my studies, I quit working, I worked at TV. And it was really bad. אתמול היו לי יותר כאבים, אז לקחתי יותר שמן, וזה ממש ממש עזר. עזר? כן. הייתה תקופה שהייתה מבקשת ממני לגלגל לג'וינטים. כן, כן, הייתי עושה את זה. למדתי את זה. אני למדתי את זה מיוטיוב. איך לעשות את זה. מהר מאוד מתברר שקנאביס אין לו אפקט, הוא לא אגרסיבי, כמו המשככי כאבים האלה, לפחות במקרה שלה. וכמו שאמרתי, זה הפתרון שלה. היא בחרה בו, היא בחורה שעומדת על 2 רגליה, והחובה שלי בתור אבא לכבד את זה. Now I know with the cannabis oil, there's no chance I'm going to scream from pain and nothing help and hospitals and ambulance every time again and again. I know I just can be sure I have a solution at home. In Israel führen die geopolitische Situation, die Spannungen und die gewaltsamen Zusammenstöße ständig zu Traumata. 720.000 Menschen leiden unter posttraumatischen Stresssyndromen. Das ist fast jeder 10. Mit Cannabis lassen sich die Auswirkungen dieses psychischen Leidens lindern. Lidor ist ein ehemaliger Kämpfer für die israelische Armee. Vor 12 Jahren wurde er bei einem Angriff an der Südgrenze des Libanon verwundet. I was downstairs the base with the unit and the Hezbollah shoot rocket. The shrapnel he get in through my neck from here and then go to the lungs and then go up to the shoulder. I lost 2.5 liters of blood in my body.
This is me in the army. This is one of the sharpener that almost killed me. They recover my esophagus and my trachea back. I didn't breathe normal. I breathed from the trachea. I was unable to speak. 2 years, I was unable to eat from the mouth. And after all this trauma that I saw you, the things that you passed, and it's left you in your memories. And you need something to get it out. If I wake up in the morning and I start to blow pills, so I feel that I hurt myself. Also, I cannot swallow pills because I have problem with my esophagus. So I wake up, I light a joint. Immediately I feel better. I feel less stress, less post-trauma disorder. And before the army, did you used to smoke? No, nothing. Nothing. Seit ein Arzt ihm Cannabis verschrieben hat, kann Lido wieder schlafen. Er hat seinen Lebensmut wiedergefunden und hat wieder Appetit. Er hatte über 20 Kilo verloren. I promise to God, like, if I will pass it and I will be able to eat, I will do it for all my life, every day. So this is the deal. Aber passen Gebet, Religion und Cannabis überhaupt zusammen? Diese Frage wird in Israel debattiert. Einige Gläubige sind strikt dagegen. Doch der Großrabbiner Zelmanowitsch ist anderer Meinung. Er ist Spezialist für das Thema Suchtkrankheiten und die Tora und schrieb ein Buch über Wein, Drogen und Religion. Cannabis zur Entspannung ist für ihn nicht koscher. Als Medizin aber schon. יש לנו בתורה וחי בהם, אז לדעתי אסור שבן אדם יכאב, אסור שבן אדם יצטער, בן אדם צריך לחיות טוב. והרשב"ם שם מוסיף את הנקודה הזאת, שזה רק רפואה אחרת, אם אתה לא יכול בשום מצב אחר להירפא, אז אתה יכול להשתמש גם בסמים שהם אומנם ממכרים, אבל כשהמצב הוא בלתי אפשרי, אז עדיף שיתמכרו והעיקר שלא אדם לא יסבול. My sister suffered a long time, 2 years, and they made 4 operations on the head. I allowed her to take drugs, and then she took the cannabis. She feels better, she don't suffer. רפואה אסור לך לקחת בלי רופא, כי זה יכול לעזור לחבר שלך ולך זה יהיה לא טוב. לכן כדאי מאוד שתיקח על פי הוראות רופא. עכשיו, אם רופא אומר שקנאביס כך וכך פעמים ביום מותר לך לקחת כי המצב שלך הוא כזה וכזה, וזה יעזור לך, או אולי יעזור לך, אז מותר לקחת. Koscher oder nicht, viele Unternehmen rochen diesen Cannabis-Goldrausch. Darunter auch einige Kibbuze, diese Genossenschaftsfarmen nach sozialistischem Vorbild. Ran Pferdmann leitet die landwirtschaftliche Produktion im Kibbuz Rurama im Norden von Negev. Sie pflanzen Weizen, Mais und Petersilie, alles, was eher mit klassischer Landwirtschaft zu tun hat. What I'm checking is that the harvester, the machine is harvesting high enough and leave the yellow leaves
in the field, if you have a yellow one in the bag, it will look quite bad. Der sozialistische Traum der Pioniere des letzten Jahrhunderts hat die Globalisierung mehr schlecht als recht überlebt. Wie in vielen Kibbutzen wird es am Monatsende manchmal eng. Nowadays, the problem of the kibbutzim is to fit themselves to the future, to the 21st century, to capitalism, and they have to transform their life and start thinking about new ways. That's where they have to find the right people, which will bring them to the future in a better situation. Vor 2 Jahren hat der Kibbuz 2 neue Partner gefunden. David Gabay, der Direktor zu Linken, tat sich mit Noam Chehanowski zusammen, einem Biologen. Gemeinsam beschlossen sie, etwas Neues aufzubauen, um Cannabis herzustellen. Und sie haben große Pläne. What you see here will be research and development, growing, manufacturing within this area. מכאן, כן. נכנסים מכאן. כל המעבדה שיש לנו היום, היא הולכת לעבור לכאן באופן מסודר. כן, הכל פלוס. It's a combination between the past and the future, the way we look at it. I mean, our past here in the kibbutz is an old traditional growing, old traditional way of looking at agriculture. And the combination with science at the moment and a new field that just born, you know, the cannabis just born. We look at it as the next stage of the agriculture here in the kibbutz. And we hope that that's going to be, that the people that will come after us will take it higher. Zurzeit hat der Kibbuz nur 200 Fuß für die Forschung vorgesehen. Für die Produktionsstätte behilft man sich, wie soll man sagen, mit Bordmitteln. Sie recyceln alte Bunker. We start here the cannabis revolution in Shelter 11. This shelter used to be a shelter against war. Okay, so people, and I believe that it's since the 60s here. So basically people used to be, used to go over there when there was a wartime, okay? So from war to peace, that's what we're saying. That's the vision. Make cannabis, not war. That's it. Yeah. Besuche in Cannabis-Produktionszentren sind in Israel verboten, wegen der Sicherheit. Die Labore sind schon eher zugänglich. In diesem hier konzentrieren sich Noam Chehanowski und sein Team im Wesentlichen auf die Cannabis-Samen. All those seeds are from a specific cross that we control. That we control, and each seed have a special cannabinoid profile. Mit diesen speziellen Samen wollen sie die Cannabisproduktion revolutionieren. Und vielleicht auch noch ganz nebenbei reich werden. There are no homogenized seeds. All the seeds from a specific strain will be genetically different. And when you try to grow them, every plant will have different characteristics. One can be higher and the other can be smaller. So we are developing standardized seeds that eventually will replace all the system that people growing cannabis today, and all the plant will be the same size and the same cannabinoid profile and the same yield. Der nächste Schritt für die Produzenten und die Akteure im Geschäft mit medizinischem Cannabis wäre der Export auf den internationalen Markt. Derzeit genehmigt die israelische Regierung ihn noch nicht. Aber alle warten gespannt darauf, endlich Zugang zum Weltmarkt zu bekommen. Das könnte dem Staat über 1 Milliarde Euro einbringen.